un video sobre slime, que ya pusimos el protector, es este. Mando saludos a todos los suscriptores de mi hermana, como no está y no teníamos ganas de grabar, porque no sé de qué, pero no sé si tenemos 14 o 13, porque aparece en unos videos que tengo 13 y en otro 14 y así se ve el slime, miren. Así, medio coso, pero es así. Lo tenés que estirar, ahora van a ver. Bueno, no hay nadie suscribirse en este canal. Por lo que no se suscriben, no se suscriben. Porque ya están suscritos. Yo pienso ponerle agua tibia. No se me olvida, ¿no? Es porque no se estira. Yo pienso que un poco se estira así, ¿no? Un poco la fuerza. Un día no sé qué día, que pongan en los comentarios si quieren que grabemos un video de reto en el agua con globitos. ¿Quieren? Bueno, si quieren que la hagamos, pongan en el comentario un emoji, un emoji ¿de qué? De corona a todos los suscriptores, pongan. No, de corona no, mejor. De un corazón ahí, y yo ya sabéis, le voy a poner un corazón entre ustedes todos. Y bueno, y quedan que le den like, y así vamos a grabar un video en la pileta que tengo en mi casa, que voy a estar yo y la Anto, por ahí está mi hermano o mi hermana, no sé. Pero hoy la vamos a lavar la pileta, ya la estamos desagotando. Como ayer llovió y se ensució, y bueno, vamos a poner mal sigo, pero yo pienso que hay otra cosa. Miren, esperen. Pienso ponerle este color de activador. Digo, de este color chulo. Miren, vamos a ver si parece. Y bueno, Timo, chao mi YouTube, porque ya voy a comer milanesa con ensalada y papa frita. Y bueno, miren, así que la slime está muy calentita. Chao. ¿Dónde dice que está? Ah, bueno, como se ve, la puse así en orden, porque mira, cayó acá el slime, güey. Ah, igual si sale así, miren, flotando, miren. Porque es como espuma, ¿no ves? Mira, ahora ven. A ver. Miren. ¡Ay, oh my god! Desde la hice que te hacen. Miren. Bueno, chao. Hoy no está mi hermana, pero le digo igual que otras cosas, está bien. Bueno, lo que yo voy a comer es esto, miren. Bueno, ahí está. Ah, le voy a mandar saludos algunos. Así, Angélica Fernández, Berta Limachi, Guadachi, Daniela, Luis Fernández, Angélica Fernández y ustedes me dicen que todo eso. Chao.